Dyma ni de. Yn gêm gynta ni yn yr Indigo Prem am y tymor yma. A Rodney Parade. Darbi yn Gwent. Casnewydd yn erbyn Pontypool. Rhys Jenkins. 33 mlwydd oed. Mae fel sef wedi bod rones ache Andrew Rhys Jenkins. Wel, y gwir yw, mae wedi. Ie, un gêm i ffwrdd o 200 o gemau i Casnewydd. Chwarae'r profiadol dros ben. A ti'n beth, mae'n chwaraeol sydd yn... Cais fi'n meddwl fan hyn. Lloyd Lewis, sneb yn mynd i ddale. 10 y tymor diwetha. Yr cynta o fewn 2 munud y tymor yma. Casnewydd ar y blaen. Ryngipiad i Lloyd Lewis. Ie, Sean mawr i Pontypool yn dywe. Maen nhw'n trio chwarae allan, trio rhoi lledu'r bêl na. Casnewydd yn trial chwarae. Matt O'Brien yn colli afel ar y bêl. Mantes sgrym i Pontypool. Sam Scarf ar rhythr. Lloyd, meddwl bod wedi gweld bwlch yma un y siwm o hwn yn dadlamu. Rosser yn cwrso, o dwi'n eistedd lan, o dwi'n gallu tirio, o di ma fe. Cais gwych i Pontypool, gweledigaeth gan Morgan Lloyd, y mewnwr ifanc, yn gwybod o bwlch yna, y gic yn berffeth, a Rosser yn coroni popeth. Dod i pwysau ar y bachwr, chi ffili wneud e nawr. A dyma Casnewydd yn dod, symudiad wedi baratoi, creu gwaglet i fas. Os yw Lloyd Lewis yn mynd i orffen hon, wel mae fe'n dathlu, unwaith yn ragor, symudiad wedi baratoi, symudiad wedi weithredu yn berffeth. Casnewydd, nôl yn gyfartal. Ie, Lloyd Lewis yn chwarae gyda tan braidd o'n Harris yn dathlu cyn mynd dros. A law mas eto. Let him go! Morgan Lloyd yn cymryd un sydyn, o dyw e'n gallu gwibio mewn. Cael ei dynnu lawr, dadlwytho! Cais i Joel Mahoney. Ail gais i Pontypool. Mae hon yn ding-dong o gêm. Pool yn ôl ar y blaen. Wel, mae Morgan Lloyd yn neud pethau arbennig mas na, yn dywe. Yn cadw Pontypool ar y flaen. Y lein yn effeithiol. Beth am yr hyrddiad nawr i Casnewydd. Le mae'r bêl? Dyna'r cwestiwn. Y law mas unwaith yn rhagor. Trosedd yn erbyn Ieuan Jones. Odi'r bêl lawr, odi a mae'r law yn yr awyr. Dwi'n meddwl ta'r prop pen rhydd sy'n codi ola yma. Tom Davies dwi'n meddwl yn croesi i Casnewydd. Doedden nhw reit nôl yn y gêm, 5 cais o'r hanner cynta. Ie, mae hwnna'n bwysig i pac Casnewydd i cadw'r mantais na dros pac Pontypool. Y bêl yno yn codi, Bani Langt yn croead. Araf yw'r bêl. Ond bydd Casnewydd ddim yn poeni. Maen nhw un chwarae o lawr. Yn cael triniaeth pen pella. Mae un o boes y reng flan. Ond y bêl ar lawr. Y cais yn dod. A'r captain sy'n codi. Ben Roach yn croesi. Ni ddod i dîm ar y blaen. Pwyll i Casnewydd. Mynd trwy'r cymalau. A'r cais yn dod. Dyna ni. Penglini ar y llawr. O'Brien, cic ar draws y cae. Roach, y captain, mas yn Llydan. Fe'n casglu'r gic am ddiffyn da gan Pwla. Fe'n ôl ar ei drad ar ôl ryddhau. A'r bêl yno hefyd, Penny yn gweld bwlch. Jarvis yn ei lorio fe. Ond yn Llydan maen nhw'n mynd a Westwood sydd yn croesi y cloc yn goch. 5 cais i Casnewydd. Maen nhw wedi dod reit nôl mewn i'r gêm yma. Ie, dyna chi cais arbennig a cais bwysig hefyd siŵr o fod i Casnewydd i mynd mewn ar y hanner yn y flaen. Lloyd, Jarvis, pas hir mas yn Llydan. Anderson, torri nôl ti fewn unwaith. Just yn bryn, metr yn fynd ma Pontypool. Dim dwylo bydd y dyfarnwr. Ongl hyfryd, dwi'n meddwl ta'r eilydd o brop oedd hwnna. Sam Cochrane. Cais i Pontypool ar ôl cyfnod o bwyso. Mae Sam Cochrane, prop i Pontypool wedi gwneud gwahaniaeth mawr iddyn nhw. Maul. Tyler Olding ar tafliad. Inside 5. A dyma. Be maen nhw wedi bod yn dda yn neud yn y gêm yma. Cymryd i cyfleuon. Unwaith mae hwnna wedi stopio. Shea Hope yn dod â Westwood ar yr hyrddiad. Odi'r bêl lawr, odi mai. Y law yn yr awyr. Cais i Casnewydd. Mae'r cais yn mynd i sefyll. Mae fe wedi cael ei roi. Rhaid i Pontypool nawr. Gystadlu. Ymlaen a lawr yn sydyn.
A bant o'r cam yn mynd, achos mae chwiban y dyfarnwr. Tyfa bach o'n flaen yn cloc ni. Chwiban ola mynd ar y Rodney Parade. Y sgôr terfynol, Casnewydd 38, Pontypool 27.